Halo. Halo. Pat posisi jinoe adoe? Lôn Jakarta. Di Jakarta. Padub trép ka Jakarta kan? Lôn 2 thon. 2 thon. Pakon adoe kawéh agama laén adoe meutuwah? Ya, banyak sih. Kon peue alasan? Ayo, ayo, nyang mungken bantu lôn. Kon, si meunoe, ya, keu lagèe lôn bi contoh bunoe, meusti lagèe tanyoe tabloe breueh saboh umpang, ka? Tabuka breueh nyang keunan batèe dang lhèe neuk, nyang lhèe neuk neubatèe jeuet tapayoe tacok neubatèe lhèe neuk, tacok breueh nyang le tatagon. Kadang-kadang watèe ka lakèe bantu bak ureueng geutanyoe, ureueng Islam awai, ha geutem bantu, kadang-kadang lagèe bunoe hana ngon bantu atau kriek gobnyan bèk tapeusangkot keu agama. Nyang geutem bantu lôn, hon. Cuma awaknyan lagèe, berarti lôn ka kuikot mantong awaknyan. Cuma awaknyan nyang perhatian keu lôn. Bèk meunan adoe meutuwah hai, sayang mak, sayang ayah. Awaknyan ibantu adoe meutuwah, iteupeue agama geutanyoe, iseurang, cara ikot nyang ibantu. Ulôn, wajéb ulôn nyang ka keunan, tetap han. Ma jinoe sajan soe tinggai Jakarta na? Sajan gak na. Saya awak Kristen. Ai, meunyoe keu toke lôn, meunyoe keu peurumoh keu Kristen, meunyoe lakoe keu Islam. Kiban nyan? Nangku, meunyoe lakoe keu Islam, meunyoe peurumoh Kristen. Lakoe keu Islam, peurumoh Kristen? Ha. Kiban cara udép nyang dua nyan? Oh. Pat sidroe ka duek inan mantong kan, hana ka balek agama kan? Kiban? Hana ka balek agama kan, ka duek inan mantong kan keureuja kan? Balek. Ya Allah, ya Rahman, ya Tuhan. Keupeue ka balek? Keu nyang lakoe keu nyang mantong ureueng Muslim tu? Hai, ya, banyak cit. Karena awak inong gobnyan ureueng kaya. Maka jih hana geuteubiet. Lakoe gobnyan? Peurumoh gobnyan ureueng kaya. Maka jih geutem lakoe gobnyan. Lakoe gobnyan Islam mantong? Lakoe gobnyan Islam mantong. Oh, kapan lewat ya? Peue Cina ya? Ai, keturunan Cina tapi Islam nyang lakoe geuh. Kon nyang inong geuh Cina? Nyang inong Cina. Lakoe geuh Cina cit ka tamong Islam. Lakoe geuh memang, kiban. Ai, nyoe keu wajah, wajah ureueng Cina, tapi gobnyan lahé kon bak ureueng Cina, bak ureueng Islam. Nyang ka eu adoe meutuwah. Meulakoe ya mantong-mantong lam agama geutanyoe. Keupeue ka tamong agama sinong nyan? Ni awaknyan nyang geutem bantu lôn. Bèk lé. Di salon na Jakarta, hana empat bu, hana empat empat e, hana péng. Awaknyan nyang bantu lôn. Kon watèe bantu droe peue maka ka pinah agama, meunyoe bantu ka, meunyoe bantu, meunyoe kafé bantu, cok ju hana peue-peue, nyang bèk agama bèk balek-balek. Cuma ada barang Islam ka hana awak bantu tu. Nah, wahai keu bukti jih ka droe tinggai sajan lakoe ureueng Cina nyan, ikot Islam cit jih. Enggak ada pula. Cit ban. Hana Islam bantu lôn. Nah, dak ilôn kutem bantu, ilôn kutem bantu droe. Kawa bak thot. Ah, watèe ka lheueh lagèe nyoe baru mandum ureueng peugah kutem bantu, kutem bantu. Sigohlom tu meusti droe tan. Karena ilôn hana teuhubong ngon droe, kiban cara kubantu. Meunyoe pih lôn bak kuala mantong, lalu kulakèe nombor ilôn peugah-peugah, meusti teuhubong. Nyan nomor lôn ban jaweueb ureueng laén. Hana kubagi lôn, hana peureulèe bagi nombor ilôn, peureulèe ngon droe keuh mantong. Kujroh harapan lôn keu nyan dong. Mak mantong na? Mak. Oh, na tapi hana kutupat. Nombor droe keuh mantong nyoe, nombor droe bak Facebook lôn teumé. Keujeuet lôn WA. Kok jai ka bagi-bagi nombor droe keu lewat nyan. Kon lôn bagi, lôn bak Facebook lôn teumé. Hai, rata grup kai peutamong lôn. Nyang keu mak ngon ayah na geuteupeue? Mak ngon ayah hana. Mak ngon ayah, oh, hana geuteupeue lôn nyan. Nyang keu Bang, meunyo ayah ngon mak lôn hana geuteupeue. Ha, ka sayang, meunyo geuteupeue lé mak ngon ayah, ka sayang teuh klik. Tapi meunyo aneuk kan geuteupeue. Woe, woe, dong tuah, woe, woe. Islam rahmat lil alamin. Bèk pike keu ureueng hana bantu. Islam hana, karena ka hana meurumpok ureueng bantu lah. Jadi bèk meunan cara Islam. Bèk bai bantu lé kafé, tengok ka langsung mengalih kepada kafé, bèk meunan. Rak maté di na meunyo sok peureumeun tan. Karena kadang-kadang hana soe peurumoh, bèk pike meunan dong meutuwah. Tanyoe udép lam rantau cit meunan, kadang-kadang ka hana soe peurumoh. Udép lam rantau beda ngon udép di Aceh nyoe. Adak beugaséh-gaséh that, insya Allah nyang Aceh na ureueng bantu. Ka teuwoe meutuwah keunoe, ngat lôn uroe bak ngon rakan lôn Jakarta. Ha? Lôn lakèe meu'ah bri, that lôn han kutem balik keunan, lôn han jeuet kubalik lé. Kiban? Lôn han kutem balik u Aceh dan lôn han jeuet kubalik lé agama droe. Ya Allah, adoe meutuwah, ka pike-pike lé adoe meutuwah hai. Lôn sempat disogok lé awak Islam, geutem lôn geutem balik, tapi lôn han kutem. Ilôn kon kusogok, ilôn kon kusogok. Ai demi jeuet péng mantong 50 juta, han kutem tamong. Apalagi nyang tangan kosong nyan, leubeh lom han kutem. Jeuet péng 50 juta, kah meukatem mengucapkan dua kalimat syahadat, kah jeuet péng 50 juta jinoe cash. Lôn peugah ju, mah, lôn meukarat, lôn brat nyoe untuk mengucapkan kata-kata nyan. Ah, padub trép ka adoe meutuwah gata lam agama Kristen? 4 buleuen. Hah? Barô 4 buleuen. Ya Allah, ya Rahman, ka trép bagoe. Pakon nyoe barô viral teuma? Ai nyoe barô peugöt status ilôn, awai hana peugöt. Oh, man. Pat gampông nyan na? Gampông Keudè Lubok. Keudè Lubok, Jalan Meunasah Panton nah. Jalan Meunasah Panton, tamong u dalam jih. Man. Meunasah Panton, Tanjung Teungai, Teupin Bayeue, Teupin Gajah, Tanjung Dalam, Keudè Lubok. Mat inan droe keu soe nyoe? Nan lôn nyang gampông Sipon. Sipon, nan asli Ipon Saiful. Asli nan leungkap lôn Samsul Bahari, nyang keujeuet gampông Sipon. Man jinoe ka balek nan? Hana, ilôn nyan na mantong nan droe ku. Jadi seulama 4 buleuen nyan ka jak bak gereja? Ka lheueh, padub goe jak gereja. Sering. Kadang sigoe minggu dua goe, kadang sigoe minggu sigoe. Mana lah adoe meutuwah nyan watèe kajak gereja peue na perasaan keuh? Watèe kujak gereja keunoe? Watèe kajak bak gereja peue na perasaan lam até keuh? Hana sapeue pih. Yakin sagai. Aduh. Berarti jinoe droe ka mudik ngon ureueng Cina nyan? Kumudik ya, meugantung bak awaknyan lah. Awaknyan padub na ibi péng keudroe sabe, igaji, ikeureuja peue ibi péng meunan? Lôn sambil keureuja, nanti ibi péng leubeh. Ya, gaji normal 50, nanti jeuet 100, gaji 150. Adoe meutuwah, mi lagèe nyang ka keureuja, mi duek na gara-gara péng ibantu droe ka aleh agama, bak Islam pih leubeh bak nyan, hai adoe meutuwah ibi gaji teuh. Wah, di Teungku, baik dah kerja di Aceh nan. Ah, ci, adoe meutuwah ci seumike-seumike, sayang keu mak, sayang keu ayah, sayang keu tuboh droe teuh singoh. Droe ka na yakin keu na ka beuet jameun ka teu'oh, selain agama Islam, agama kafé, tanyoe mi maté han seulamat iman teuh. Peue hana yakin keu lé keu agama tanyoe? Lôn hana yakin keu lé. Adak dasar teuh hana yakin, karena hana soe bantu. Karena hana bantu teuh. Iya, ada apa? Karena apa? Ci peugah alasan apa karena hana yakin sehingga ka balik agama? Pokoknya menurut aku hana yakin keu lé lagi. Bèk alasan karena hana bantu, mi hana bantu ramé adoe meutuwah ureueng hana. Bèk lé tapeugah cit ka lé, tapi tanyoe di Aceh mantong pemerintahan mantong duek hana bantu tanyoe. Tapi bèk gara-gara hana soe bantu. Adak tamudép lam agama gob pun sama jih singoh. Agama awaknyan mangat bantu. Kita hana péng, hana teumpat di, ibi mandum. Nyang keu ibantu keu na keumauan adoe meutuwah, ngai tarék droe keu lam agama gob. Kon ibantu karena kon peue laén nyan adoe meutuwah. Kalau daripada duek keunoe, daripada meuninggai inoe hana peue. Lagèe contoh ka tsunami, dum na ureueng bantuan kafé trok u Aceh. Kon hana bèk nyang ibantu, ibantu cit tacok, tapi kon na bèk tabalek agama gara-gara ibantu. Nyang meunan mantong. Ilôn, ibarat, pokoknya ilôn meunoe nang, sifeuet lôn, nyoe A lôn tetap berdiri pada A. Lôn hana akan berubah ke B. Dia nyang sifeuet lôn. Ya, aduh. Hom harapan baru keu meunan adoe meutuwah nyoe nang boi na bak lôn. Meunyoe memang singoh meukasa keu ka cit ka seumiké-seumiké lé adak meutuhai. Kadang tu Allah geubuka pintoe hidayah lôn keudroe keuh beuh. Mudah-mudahan harapan lôn droe beukeumbali lam agama nyang beutôi. Insya Allah Taala. Meunan. Jeuet lah meunan adoe.